What? Are you serious? Hi everyone! Welcome back to my channel. Reactor Page Official is here again for another reaction video and commenting. So for today, we're gonna react to the newest offering of YO Film Production YouTube channel, and this is a gay short film, guys, entitled The Couple. So I am very excited to watch this short film, and let's find out kung ano ba yung aasahan natin mapanood dito sa gay short film na The Couple. Okay, so later magbibigay tayo ng komento o sa ating napanood for this short film. And bago mo ng lahat, huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe. I-click niyo na rin pang notification bell para updated kayo always kapag nag-upload po ako ng bago kong reaction video dito sa ating YouTube channel. So without any further ado, let's get started. YO Film Production. Grabe, ang daming ganap ng kanilang director. Siya na yung director, siya pa yung screenplay, and of course, editor. Sobrang hirap kaya, yan. Lalong-lalo na yung editor, di ba? Sa pag-i-edit ng isang movies. Sobrang hirap niyan. Wow. Kudos to the director. Very talented. Oh, man. I miss him. Oh, look at her face. He is so cute and handsome. And of course, his smile is so perfect. อ้าวพีทเหนื่อยแล้วเหรอเหนื่อยแล้วดิเจ็บขายังไงก็ไม่รู้อะแล้วก็หิวมากด้วย โอเคงั้นไปหาอะไรกินกันปะไปร้านเดิมนะเขาชอบอาหารอร่อยดีไม่ให้เรื่องหลายอย่างด้วยโอเคไปเลยปะเหนื่อยปะเหนื่อยดิเจอกันอ่ะน้ ขอบคุณครับ She's pretty. เฮ้ยไอ้ลึงปะดีละเร็ว The Couple. เป็นไงรอนานปะOoh. So spicy. Very spicy. Too much spicy. เอาว่ามีแต่เรื่องมันก็แบบมีกินหน่อยครับมันขอล้ำอ่ะ
ปะคืนนี้อ่ะได้ไป ไหนบอกว่าคืนนี้จะไปนอนบ้านอื่นไง วันนี้เขาต้องไปทำงานกลุ่มจริงๆงั้นเดี๋ยวเอางี้เสาร์หน้าแต่อะไรเนี่ยเอาขึ้นมาทำไม What is that? Is that a condom? เก็บทำไมอ่ะ ไม่ไกล Oh my god. เก็บทำไมอายทำไมไม่มีใคร Cheap condom. ไม่รู้หรอก So what do you mean? ทำไมอ่ะ 3 round? In a one night? Oh, many condoms, yeah. 3 condoms. Oh my goodness. เฮ้ยไอ้เหี้ยเราไม่ไปเอาเราเดียวฮะน้อยอย่างขี้เขาแกนี่แบบไม่เลยเนี่ยจริงนะของแท้ไงนะตัวของแท้ไม่มีของแท้อาจจะย่อยแล้วโอ้ยจะเป็นสีอะไรเลยสีเงินเราเปรี้ยวลงแล้วของสีเงินเราเปรี้ยวทำมันอย่างนี้เดี๋ยวปิ๊กกันนะครับพี่ครับผมทำตัวแบบสุดยอดเลยพี่โคตรแซ่บโอ้ใส่ก็ว่าเราได้นะประเดี๋ยวเนี่ยเกินมาละครับผมนะประจำเลยหลายเดือนแล้วตามที่เราได้มาเป็นน้องนี่ไม่เขาสุดท้อช่วงนี้เด้อโควิดถูกเขาต้องดูแลกับเก่าตัวเองใส่แมสมีแมสหรอใส่มีไหนแมสโอเคใส่แมสล้างมือบ่อยๆล้างมือก่อนก่อนไปHand sanitizer. That's good. ดูแลสุขภาพตัวเด้อเขาเด้อ Yes, very important right now. นักขนาดบ้านเฮาอ่ะอย่าลืมใส่แมสอย่าเรียก We need to take care of ourselves, especially na meron tayong, you know, เป็นหนังส่วนลดของเมเจอร์ COVID-19. ไม่ได้บอกกันครับผม So we need to take care of ourselves. ครับผมครับจะไปไหนกับไฟครับไปไหนกับไฟ นี่เอาไปจริงแล้วเนี่ย แล้วถอยหนึ่งเหรอไม่ต้องนอนได้ปะทำไมพีต้องนอนด้วยอ่ะเดี๋ยวไปนอนแล้วเดี๋ยวกินเหล้าแล้วก็เมาอีกอ่ะ Itong girl na to, para siyang kamukha ng isa ding reactors. Gumagawa din ng mga reaction video about sa BL series. Kamukha niya. จะกินได้ไงล่ะ I forgot the name แม่นะ of her channel, of her YouTube channel. Kamukha niya, may kahawag niya ng konti. ก็คือไง Yes. จะไปหอยลืมเหรอแล้วที่บอกว่าจะพาเขาไปดูหนังอะ ก็นี่ไงเสร็จนี้เราก็ไปดูหนังกันไงเดียอยากดูส้มปล่อยไม่ใช่หรอแล้วพอดูเสร็จอ่ะเขาก็ไปส่งเดียที่หอแล้วเขาก็ไปหอไอลิกต่อเลยโอเคปะไงโกล้อลายที่เขาเดี๋ยวให้ไปดูหนังกันเดียวกันเด้อเด็ดตัวมาบ่าหอยเรื่องเด็ดตัวไปมาไปบ่อยบ่าที่นั่งไปเลย
Grabe kung makahilik. It's weird. Kalurky. Ano yan? Anong meron? Xiềng xiềng quá. Ay, Ô, nhưng hẹ cái khoai không lúc đứng ở gì nghe. sinay ka mo pala. Khoai to vươn. Lại nôn bên nào của mày quá.ไอ้นู่นนะมันไปส่งงานแล้วมันบอกคิงกับลูกเลย Ba't ganun? Bakit nakafocus yung camera sa ano niya? คืนเนี้ย Na-stress ako. มันจะปิ๊กมันนอนได้เอาเมื่อคืนนี้นะคืนนี้นอนด้วยกันเมื่อคืนก่อน Tigilan niyo yan. Tigilan niyo yan. เดี๋ยวให้นอนตัวอื่นก็ได้ไอ้ชิงเนี่ยได้แล้วบอกไหวแล้วแหละเนี่ยโอ้เอาแน่โอ้ตายเลยมุดแก้วเลยนะ Ba't niya pinipilit kasi na magsumuka kung hindi ka naman susuka, diba? Para niya pinipilit yung เอามาเสียบเอาเหี้ย para lang isuka yung ano. ปึ้งมึงกินน้ำซ้ำไอ้เหี้ยมันดูวันแน่นั่นสามกามแฮวไว้ไอ้ปึ้งมึงกินซ้ำ I want to do it again. Yeah. มึงจำไว้ว่าคือจะมากินแฮม Sound was so weird. ต้น Ayun na naman, inuwan na naman sila, oh. Tapos maya-maya may susukan. ที่ไหนที่ว่าเฮียมากินเลยอ่ะฮะแฮ่ไม่ใช่เหมือนคุณป่ะ I just confusing guys kung bakit yung title nila dito is The Couple. โอ้พอระดับเทพ What it means. แล้วจะเอาไข่แห้ง Sino ba yung pinatutunguhan dito na The Couple? ไม่ยากไม่ยากแหมบอกเลยหักสักเดือแบบนี้เลยเอายิงมาไปขอแฮกกับขอแฮกนี่ใหญ่โน่นเนี่ยวันเหล่าเจ้าอันนี้หินสองสามแก้วให้เราไปสิว่ารอบก็แกคืนเหมือนได้รอบไปหยาขี้เนี่ยแกขูดเนี่ยแข้งมันเนี่ยแข้งหูมันเป็นรอบอย่างใดแค่ไม่แกขูดให้เหมือนที่หินสัก
เตื้อคืออย่าได้ยินอย่างไรกับคิงคูดในคิงลับแบบเพื่อนนี่ถ้าหัวมันก็ต้องหัวเพื่อนถ้าแบบมีหัวก็ต้องไม่ยินอย่างว่าเลยทีเนี้ยโอเคมาหุ่น He's บอก calling. อะคน He's calling. ฮัลโหลครับถึงแล้วใช่ไหมครับหน้าเซเว่นนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมออกไปครับ5 นาทีถึงเลยครับผมครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปตั้งหลอกคืนนึงนะเพื่อนนี่แม่ขายเมื่อกี้งัวขายเสียงหวานแต่หวานว่านะสาว Just girl. สาวไหน Which โอ้ girl? ไอ้ยิงเนี่ยขับเพื่อนขับปูบ้านโยหาไปกับอะไรเพื่อนคืนนี้บอกปิ๊กเข้ามาตากันพุ่งมันเจ้าเลยยิงแบบแม้ตอนนั้นแบบพุ่งเขาไปเอาอุ้ยตึงท่ออยู่นะบ่ายิวพุ่งไปตึงท่อเดี๋ยวตักล็อกห้องมาสายนู่นเลยอะเมาอะนะแล้วไปแล้วกันอุ้ยนี่ขอให้หายแล้วบ่าเนี่ยจะปล่อย Mm-hmm. You're not sleeping. Okay, so non the characters of non is speak. Yeah. Yes, I think. Help me. Help me? In what way? ช่วยอะไรวะ How? What? Are you serious? Oh my god, I am not expected for this scene. What? Okay.
ฉันจึงเก็บดวงใจนี้ไว้เฝ้ารอใครสักคน Oh my G. Oh. Oh. ของนาฬิกาหมุนวน Oh. Oh. ท่ามกลางความสับสนมากมายได้มาเจอ Oh my God. คนนี้ที่หัวใจใฝ่หาอ้อนวอนผ่านบทเพลงนี้มาเพื่อว่าเธอจะรับฟังขอได้ไหมขอเป็นเธอได้ไหมจะมอบดวงใจดวงนี้ให้เธอได้เพียงผู้เดียวและอยากจะขอความรักจากเธอจะได้ไหมให้ดวงใจดวงนี้ที่เฝ้ารออ้อนวอนเธอรับรักฉันจะได้ไหม Hindi ko, oy, kasi pareho silang may girlfriend eh, di ba? So, anong nangyari dun sa gabi na yun? Yun lang yun? Ang weird. ขอได้ไหมขอเป็นเธอได้ไหมจะมองดวงใจดวงนี้ให้เธอได้เพียงผู้เดียวและอยากจะขอความรักจากเธอจะได้ไหมให้ดวงใจดวงนี้ที่เฝ้ารอ Hmm? Ano? So, ayun nga guys na napanood natin ang Gee short film entitled The Couple, and this is produced by Wayo Film Production under her YouTube channel. So, ngayon magbigay tayo ng komento ukol sa ating napanood for this short film. Kunting-kunti lang naman siya guys. Okay, so anyway, nag-i-enjoy naman ako na panoorin itong The Couple. In fairness, maganda yung story. Okay, so Simon, last ko siyang napanood is Country Boy Season 1. Kapartner niya dun si Ok. Speaking of Country Boy, good news po sa lahat na nag-aabang and of course sa lahat po ng fans ni Moon and Ok ay magkakaroon po ng Season 2 ang Country Boy. O, diba? In fairness.
And of course, sa hindi pa po nakapanood din sa aking reaction video about sa short film na Country Boy, pumunta lang po kayo sa aking YouTube channel. Kompleto po yon. Since part 1 hanggang part 2, kasi ano naman yun, hinati yun eh. Yung Country Boy Season 1. So please panoorin nyo po yung aking reaction video. And of course, panoorin nyo rin po ang original content ng Season 1 ng Country Boy at mapapanood nyo po ito sa Wayo Film Production YouTube channel. Don't worry guys, ilalagay ko naman po yung YouTube channel link mismo ng Wayo Film Production sa description box sa video ito. So paki-visit na lang din guys, and of course, paki-subscribe na rin po sa kanilang YouTube channel. And of course, panoorin nyo po din yung kanilang bagong handog na itong The Couple, diba, na pinagbibidahan din ni Mon. Pero hindi niya kasama dito si Ok. Okay? So, I think yun lang yung aking ibibigay na komento so far dito sa kanilang short film, itong The Couple. So, again, sabi ko nga sa inyo kanina is maganda yung story. And in fairness ha, kudos to, tawag nito, yung director nila guys. Kasi tatlo yung kanyang hinawakan, in fairness ha. Director, screenplay, and editor. Sobrang hirap kaya niyan guys, in fairness. Sa bagay, kasi ano lang sila low budget. Kung makikita nyo dun guys sa kanilang YouTube channel, yung title nitong The Couple is, nakalagay dun is low budget. So, medyo nahihirapan sila sa budget sa paggawa ng, tawag nito, paggawa ng mga film or series dito sa Wayo Film Production. And of course guys, kung gusto nyo din pong makaambag, or I mean, gusto nyo din pong magbigay ng tip, diba, sa Wayo Film Production, meron yata silang PayPal. Don't worry, ilalagay ko din po sa description box sa video ito para po naman kung gusto nyo pong mag-donate any account or any amount, of course, para naman ma-share din natin yung kanilang, ma-share din natin yung blessing, di ba? Kung meron man kayong mga blessing na natatanggap, so i-share din niyo sa iba, di ba? Ganon. So, ayun, ilalagay ko na lang po sa description box sa video ito yung kanilang PayPal account para po ay, kung gusto nyo pong mag-donate, di ba? Para naman ay makapag-release din sila ng bago ding mga series or short film like this, di ba? Itong The Couple. So, ayun, sabi ko rin kanina guys is, of course, may season 2 ang Country Boy. So, abangan din natin yan guys at mapapanood din natin yan guys sa kanilang official YouTube channel ng Wayo Film Production. Yun. Parang lutang ako sa mga pinagsasabi ko guys, in fairness. So anyway, I think that's all for our reaction video for today of the gay short film. This is produced by Wayo Film Production, itong The Couple, and I hope na nagustuhan nyo to guys, and I hope na nag-i-enjoy kayo while watching my reaction video for today. Thank you so much for watching guys, and please don't forget to like, comment, share, subscribe, and of course, click nyo na rin pang notification bell para updated kayo always kapag nag-upload pa ka ng bago kong reaction video dito sa ating YouTube channel. God bless everyone, keep safe, and thank you so much for watching. Bye-bye!